Bikarmeistarar Fylkis mættu KA-mönnum í hinum undanúrslitaleiknum. Fyrirliðin Finnur Kolbeinsson skoraði fyrsta mark Fylkismanna en Finnur var valinn besti leikmaður Íslandsmótsins á lokahófi knattspyrnusambandsins. KA-menn sóttu stíft en eftir að Fylkismenn fengu umdeilda vítaspyrnu var róðurinn orðinn þungur. Knötturinn virtist hafa viðkomi í varnarmanni KA. Stingur Jóhannesson skoraði úr spyrnunni og staðan því orðinn 2-0. En fleiri mörg átt eftir að bætast við, stórskemmtilegur bikarleikur. Fannar og þetta hættulegt. Stingur inn á Sævar Þórarinn. Sævar skoraði þriðja markið. Það 3-0. Æ, því líkt og annað eins. Það kemur boltinn inn á vítar teginn. Og það bara á að skora. Hreinn Hringsson. Já. Nýkominn inn á. Já, hann gerði þetta vel. Með hverri sekúndinni dvína vonir KA-manna að þau ná að jafna. Já, en við skulum sjá. Þorlandur Magnússon skoraði stöng og inn. Hann minnkar muninn í 3-2. Já. Staðan orðið 3-2. Nú það búið. Það búið. Fylkir komin í úrslit. Fylkismenn tryggja sér sæti í úrslitum bikarkeppninnar. Sigra hér KA-menn 3-2.